Sanibonani, molweni, ndinamkela kwezaseTV ngesiXhosa. Sinompumelelo ke ngoku ongumseleku, onguMusa kwayena igama lakhe. So uMpumelelo lo unee-girlfriends eziyi-2. Phofu enye ke sasike sayibona kuThando Nesithembu kwipati yomntana esasiyibonile, kodwa ngoku ayikho. Kukho enye ke egama linguTirelo. Then ke kube sekuba ngumama womntwana ke uVuyokazi lo sasike sambona. So uTirelo ke uhlala eGoli, ukhulelwe ke usisi, una-23 and usafunda, and uthi yena kufuneka efunelwe indawo yokuhlala ngoba abazali bakhe ngeke bayi-understand into yoba kuthiwe uzohlala nomntana kowabo, bamthumele esikolweni bona. UMpumelelo ke uthe kulungile, bazohlala bonke, uzomfunela inini, then inini iphume ihambe xa kutshona ilanga sebuya usisi. Wathi ke lo mntana ngeke akwazi, uzofunda nini ebusuku xa kuzofuneka iphinde. Wathi ke uMpumelelo kulungile, uzawulala ke unini lowo ngoba uyabona into yoba usisi into nento afuna yenzeke, ufuna yenzeke ngale ndlela yakhe. Usisters ke ubonakala njengomntu ongayi-understand into yoba uzongena kwisithembu, akayiboni kakuhle, kodwa ke wazi yonke into. Bafikile ke kwiflat kaMpumelelo apho athenge khona iiflowers eziyi-2 ke, uMpumelelo wamnika ezakhe ke umedem. Bathe ke besahleli kwafowuna uVuyo ethi makazomlanda sefikile. UTirelo ke uye wothuka kuba kanti noVuyo uza kwakule ndlu. Hayi ke ushiyeke evula zonke iiflowers ezifakwa kwivazi nezi zikaVuyo phofu uphuma kukaMpumelelo. Bafikile ke endlini uMpumelelo noVuyo, phofu emogqume amehlo uVuyo cause uzomsurprise ngendlu. Okanye ke uzomsurprise ngoTirelo ngoba ke sibone into bezomsurprise ngoTirelo lo. Umbuzo ke ngowoba bazokwazi na ukuhlalelana ngoba abazani, kodwa ke sizawubona kwi-episode elandelayo yoba kuzoba njani. UMpilo una-20, uMpilo ngumntana omhle nje, uyazitsho naye uba ngumntana obhabhule nje oziphaphelayo, otherwise akho nto itheni ngayo. Uthe ke xa bebodwa bona makucace ukuba bahleli bodwa, xa kuhleli nee-parents kucace uba bahleli nee-parents. Kodwa abantu ke kuTwitter yayikhaba into yokuphapha kwakhe, bathi makangazami kakhulu, bayamthanda kona ukumthanda oku, kodwa makangenzi kakhulu. So bazamgada ke uMpilo abantu be-social media. USine yena ukwaMax eMlazi neetshomi zakhe athe zii-cousins ke phofu. Uthe indoda usenayo, watsho echaza kuba ke nesisu saphuma ena-5 months, chazela iitshomi zakhe. Abangani ke baye bamcebisa ukuba ayohlanjwa ke after yonke le nto. USine ke uthe uyayiva yonke kodwa akafuni uthetha kakhulu ngayo, uyacela into yoba angayithethi. Uvile kodwa angangumntu okholelwa kakhulu yena kwezo zinto. Into ayifunayo kuba makusele utywala qha uSine ngoba uthi ekugqibeleni akasekho pregnant yena, uright. So uSine usaziphilela impilo yakhe ke obabomi, kodwa ke uthi ufuna uba ngumntana oright ke kulo unyaka. Kube khona uLwandle. ULwandle ugqiba u-21, uthe uzokwenza i-21st birthday yakhe. Ebefonela ii-siblings zakhe ke ezixelela ukuba kuzokwenza loo 21st, bezimbuza ke zona uba ukhona na uMiss Phathi. Bebemhleka ke especially uAbu ongusisi wakhe. UMpumelelo uthe yena uLwandle namhlanje unayo i-girlfriend, ngomso ayisekho, so abamazi ke noba unayo umntu noba akanaye na. Bayamthanda ke abantu ke uLwandle, kuthiwa unamazinyo amahle, unomoya ophantsi kwi-social media. Aziba izozala nkomoni na phakathi kukaTirelo noVuyokazi behleli endlini eyi-1 noMpumelelo. Enkosi, ngicela siqhubeke, sisubscribe, silike, singakhomenta futhi. Bye.